Pagi ini kita angkat bubu ya kawan-kawan, karena hari ini kita mau mancing. Ini bubunya kemarin sore ya aku pasang. Setelah bubu diangkat, kita mau lihat sarang burung dulu ya kawan-kawan. Nah, jadi lokasi ini lokasi yang kemarin ya, yang pernah aku sepil sarang burung beserta telurnya yang merah. Tapi ini bukan yang dulu sudah tidak jadi. Dan ini posisinya di pohon sawit ya kawan-kawan. Nah, sepertinya ada anaknya itu ya. Coba kita lihat lebih dekat lagi ya. Wah, ternyata 2 ekor anaknya nih. Ini sepertinya burung trocok ya kawan-kawan.